chamas ar den neart mlínta ag tréáil I martial arts éagsúla chosú le kickboxing, taekwondo agus rudí éagsúla mar sin. Ina dhiaidh sin rinne mé cuasa le grúpa in London dar bhainm an European Historical Combat Guild agus an sin fuair mé amach an chuos fearr tréid agus tiite man rudí mar sin os cór an cheamara ganú héna chuirtú. Cos bhfuil scríbhín tá cargfuil scéalainn beagán, so tosaíonn le sin I dosach ach tíobh muo sin breathann sé ar tuirú an tréid a méid amatáin. Is minic a míon an stúrthóir ag iarraigh go marfa an tréid ar feadh píosa cinntiú. So tíobh muo sin leagam an tréid amach I ranóga agus just an rud is tábhachtlaí ná go ranní sé fear. Well, odds tá neart clachtaí déantain ar an tréid nó an stunt ní chuann sé isteach go mór orm ach amantaí bíonn sé beaganí Jackar all right ge very smuoineoir do chuid aisteoireacht agus ar do línsaí agus ag an am céanna ag fear amach nach bhfuil aon duine ó chuirtú thuhéin ach agus bhfuil siad ag déanamh cearta. So, I mean, ní chuann sé isteach orm go minic ach beidir amantaí. Jackal rá really is jazz an meascán tá sé simú a bheith tíobh eile don cheamara amantaí chun just breanú a rudaí ón tíobh eile. Níl díreach cinnte ach b'fhéidir go bheallam an aisteoireacht. Tíobh sé bud ag an am céanna is meascán so tá sé simú.